Gudde Moien, mir sinn haut am Porverband Déifferdeng an ech freeë mech mat der Madame Régine Bernard iwwert d'Empfank an Begleedung vu Flüchtlingen schwätzen ze kënnen. D'Madame Bernard ass ganz aktiv am Porverband Déifferdeng an si ass och Membre vun enger flott Equipe déi sech staark fir d'Flüchtlingen engagéiert. Madame Bernard, wat fir Aktivitéiten organiséiert d'Porverband Déifferdeng fir d'Flüchtlingen? Bah, déi wou mer elo vum leschte Joer haten, do kann ech emol zielen. Et ass eigentlech ugaange mam Kleeschen. Kleeschen wat elo net onbedéngt an der Traditioun vun deene Leit ass, déi hei am Flüchtlingshaus sinn. Mee mer hunn awer geduet, d'Kanner an der Schoul schwätzen da vum Kleeschen a se kréien eppes vum Kleeschen. An do war op d'Initiativ vun der Madame Kass hin en Opruff gemaach ginn, fir Spillsaachen an och Puéricultrice-Saachen ze sammelen. An an Zesummenaarbecht mat der Madame Pierra, déi zoustänneg ass fir d'Flüchtlingshaus, si mer dann och un d'Leit, un d'Famille komm, beziehungsweise un d'Kanner, wéi vill Kanner do sinn, wat fir eng Kanner, wéi en Alter. An en Fonctioun vun där Lëscht hu mer dunn de Kleeschen organiséiert. Dat heescht, mer hunn am Fong fir all Kand versicht e Kaddo zesummen ze setzen, deem altersgerecht an och Jong oder Meedchen war. An dunn ass am Numm vun der Par dann dunn de Kleeschen do ausgedeelt ginn. Do war och den Här Paschtouer mat dobäi an d'Madame Ries an déi hunn dunn zesummen do déi Saachen do verdeelt. Dat war zum Beispill eng éischt Aktivitéit, wou dat Ganzt esou lues un d'Lafe komm ass. Déi zweet war dunn d'Heekle mat de Fraen. Éischtens emol fir de Fraen e sozialen Astig an d'Gemeinschaft ze ginn. Dat war en Opruff, wou mer eigentlech duerch d'ganzt Flüchtlingshaus gemaach haten. An do huet deejéinegen, dee sech eben ugesprach gefillt, konnte kommen. An do koumen tatsächlech och e puer Fraen. An Handaarbecht och, well dat eppes ass, wat se awer déi meescht Frae kënnen, wou se sech konnten abréngen, si selwer mat eppes abréngen. Dat ass, hu mer fonnt, dat wär ganz wichteg, datt net nëmmen eppes ass, wou mir hinne ginn, mee si kënne sech och mat abréngen. An dorops hin, Mat deem Heekelen ass op Ureegung hin vun enger Madame, déi eng Léierin, déi am Fondamental schafft, e Projet an Zesummenaarbecht mat der Gemeng gemaach ginn, wou dat Heekelen, dat wat d'Leit geheekelt hunn, och konnt verwent ginn. An do gouf an deem Projet Lasauvage verschéinert Mat deene geheekelte Saachen, wou d'Gelänneren, d'Schëlder a soss welch Géigestänn, Beem dekoréiert mat deene gestréckte Saachen, iwwregens ganz flott ginn, dat kann ee roueg kucke goen zu Lasauvage. An do war et och flott eben déi Erfahrung ze maachen, mat der Gemeng zesummeschaffen, well mir hunn och e Sall gebraucht fir déi Leit do ze eemol d'Woch ze begéinen an deen hat d'Gemeng zur Verfügung gestallt. Wat och ganz flott war, well et muss ee jo och e Kader schafen, wou een déi Leit da begéint. An eng aner Aktivitéit war, dass mer mat hinnen den Train 1900 gefuer sinn, wou mer se invitéiert haten a wou mer mat hinnen do gefuer sinn, wat en Ausfluch esou war a wat fir si ganz flott war. Mer haten och Leit mat an d'Oktav. An jee, am Fong Aktivitéiten, déi an der Foire esou lafen, hu mer versicht, si mat eranzebréngen, fir ze soen, hei, mir hunn och eng Gemeinschaft hei, Dir kënnt heihi kommen. Dir sidd wëllkomm an Dir dierft Iech do wuel fillen. An mir hu se awer och net nëmmen, dass mir hinnen dat ubidden, mee och versicht wierklech eng Aufgab ze. Si waren zum Beispill net méi wéi frou wéi Bees ze kachen an eis dat matzeginn oder e Kuch ze baken an deen um Bazar mat ze verkafen. Also d'Begeeschterung vun hinne war och grouss fir do kënnen sech mat ze engagéieren. Esou fir och vun hinnen aus e Merci ze ginn, dass mir eis ëm si këmmeren. Hutt Dir fir d'Zukunft nach Projeten? Jo, eis Projeten hänken e bëssen dovunner of. Et ass elo esou, datt, bon, et kléngt ëmmer e bëssen esou, et ass e Schaffjoer, et ass bal wéi d'Schouljoer, d'Saison ass elo erëm un, de September geet d'Aarbechten, ginn d'Aarbechten erëm un. Et ass esou, datt och Flüchtlinge vun deenen, déi mer d'lescht Joer begleet sinn, erëm fort sinn. Elo sinn neier do. Mir kennen se nach net. Mir sinn och elo erëm, en nächste Rendez-vous, dee mer mat der Madame Pierrot hu, wou mer elo an d'Haus ginn, dat ass elo iergendwann am Ufank vum Oktober, mat an d'Haus bei d'Flüchtlinge ginn, wou mer dann eis erëm presentéieren un d'Familljen, dann och Kontakter erëm kënne knäppen. An dann hu mer wëlles, dee Projet do mam Heekelen, och wa mer elo nach kee ferme Projet hunn, awer dee Projet mol einfach esou virunzefueren, well et einfach eng Méiglechkeet ass, fir se. ze beschäftegen, fir se, jo, fir se, hinnen eng Méiglechkeet fir sech ze begéinen. An da musse mer kucken, en Fonctioun vun deem, wien sech do iwwerhaapt mellt, vue datt dat jo op fräiwëlleger Basis ass, mir zwéngen eis net op an mir forcéiere se zu näischt, mir bidden hinnen dat un an deen, deen do kënnt, mat deem kënne mer och viruschaffen. Well déi Familljen, déi am Ufank komm sinn, dat waren och déi, déi letztendlech bis zum Schluss och wierklech un den Aktivitéite mat deelgeholl hunn. Si hu mol spontan den een oder den anere matbruet. Awer si mussen do de Wee maachen, dass se awer da kommen, wa mir se invitéieren. An do musse mer da kucken, wat, mat wat fir enge Leit mer do ze di kréien. An dann och en Fonctioun vun den Demandë vun deenen, sinn et Jugendlecher, da musse mer eppes anescht maachen, wéi wann et Koppele sinn, sinn et Kanner, ass et erëm eppes anescht. Also mir versichen do einfach e bëssen och no de Besoine vun de Leit ze kucken, géif ech mol mengen, dass dat dat Nächst ass, wat do läit. An da gesi mer. De diözesane Projet Reech eng Hand, Tends la main aux réfugiés, fänkt lo un. Dir hutt schonn ganz vill Erfahrung gesammelt. Hutt Dir vläicht Rotschléi fir d'Leit, déi sech lo engagéieren wëllen? Jo, Rotschléi ass ëmmer, fannen ech, delikat. Awer ech ka just elo vu menger Erfahrung schwätzen an do kann ech matdeelen, dass Ech verstinn, et ass normal, dass ee fäert, mee fäert net, well et ass learning by doing. Wann een et mécht, dann huet een d'Chance och seng Ängschten ofzebauen. Fir mech ass et wichteg, dass et eng Geleeënheet ass, ënner anerem eng Geleeënheet ass, wou een och säi Glawe ka liewen, wou een d'Evangelium kann ëmsetzen. An och fir Leit, déi elo net onbedéngt, loosse mer soen, sech kierchlech wëllen engagéieren an esou, hunn awer och d'Méiglechkeet matzeschaffen, well een einfach seng Wäerter, déi ee fir sech als wichteg am Liewen deklaréiert, kann liewen a weiderginn. A wat ech och nach giff roden, dat ass, et soll een net eleng Aktivitéiten ënnerhuelen. Et ass wichteg, dass een aner Leit uschwätzt, déi vläicht schonn aktiv sinn, sech vläicht deenen uschléisst. Mir sinn op fir all Idee, mir sinn och op fir all Mënsch, deen eis wëll hëllefe kommen, och wann dat nëmme ponktuell ass. Ech sinn och net bei allem dobäi, ech maachen dat au fur et à mesure, esou wéi ech dat kann. Awer ech denken, et ass scho wichteg, datt een dat net eleng mécht, well et ass een och séier an eppes dran, wou ee vläicht net weess, wéi ass dat elo richteg, ass dat legal, wat maachen ech do? An wou een och vläicht herno net méi weider weess an un seng Grenze kënnt. A wann een als Grupp dat awer mécht, do kann ee sech ausschwätzen, kann een Erfahrungen austauschen an kann een och gemeinsam da plangen a kucken, wéi gi mer déi Problemer un oder wéi kënne mer deem hëllefen. Awer wéi gesot, mir sinn op fir all Ideeën a fir all Mënsch, dee sech wëll engagéieren.